Shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m gvray mungkà Màko dvbùshv̀ng mungkà 6 tut 53 ciq kèní 56 ciq høq tāshìlv́m wàí. Za vsvng dvbv̄n nò we angmaq kupa svng koqshì ráì nìnø Genesaret rvgaq tuq ráì nø tìrøn yv́ng kùngshí vdǿ nòe. Angmaq kùngshí kèní léshì daqì dvgvp wervgaq rìí Yesu svng chv̀ng mvshv́l bǿà nø wervgaq gòlgòl svng kulv̀ng ngá mì nø za vsvng rì nø pvlu taq baqò nø ang kayv́ng vl we tá bǿà nìnø weyv́ng svng yv̄lòe. Wamà rìngzì yv́ng gø chø̀m vtv́l yv́ng gø ang kayv́ng tuqv̄m nìnø weyv́ng angmaqí zarì nø tvrà shvnvng vyv̄l dáò nø ang bvlaq mvtú svng wa shøp lúnlv́m dvpvt gø ang svng røtshìe. Wervt ang svng shøp lúnò dv́ngte nø bàne wae. Mungkà ètánøng we pǿ we pème nv̀m vchvng maq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.